Hami sian Parhalado HKBP Bandung Timur pasahaton tuhita saluhutna selamat memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Shalom. Huria nahina holongani Tuhan Yesus Kristus nuaing marlas miroha dohita maka lason pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tubanua gijang. Ditogu-togu ari parningotan dohita tupakirimon paboa dang portibion ujung ni pardalanan ni akana porsea di Tuhani. Alai surgo hasonanganido. Ali Yesus Kristus di homa nakama puji-pujian pasangapon roh di saliling-lelingna. Takasma taha porsiai Yesus nama naik du surgo laho mangarade inganan di akana porsea di ibana. Jala diarahon hita asagabe sitidangi ni Kristus tu sadok portibion. Alani di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata parsauran tutuhata Yesus ulu balang nagogoi marede mahita. Solo
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadian natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Songono do didok Tuhani, baheno kudo sogot namonangi rap dohot au hudul di habang saki. Songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, say pargogoi mahami maka porseai anakmu nasa sadai, si pangolu hami nama naik tu surgo, asa huparohon hami roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di pesta pardingotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion ima Markus 10 ayat 15. Jadi ni nama madok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahun hamuma barita nauli tunasa nama natinopa ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulaho naho bartu patikni. Amen.
Satopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalup niroha jalana basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami dibaheni sese sama sude dosa nami dang adong nahu pangasahon hami dukon asini roham hati goran napinatupani anak mudo nahu pangasahon hami di jolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot doha sesani dosa. Songono doha tani Tuhan Jahoba, nunga diarsahiho au marhitesian aka dosam, jala nunga dilojaiho au marhitesian aka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalosim alani hadirioku, jala dangbe hupai ngot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Pangihon hamu mahatani debata, turpuk epistel di pesta pardingotan arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsurat di pesalmen 47 ayat onom sahat rodi ayat 10. Manaik do debata mardongan parolopolopon, Jahoba mardongan soara ni sarune. Sai endihon hamu ma debata, sai endihon hamu ma raja tai. Endehon matutu. Ai debatado raja ni liat portibion, edehon hamuma edesi podaon. Debata do mangaraja yakta perbegu, undu do debata di atas habangsa habadion nai. Marpungu doa kana sangap ni aka bangso tu bangso ni debatani si Abraham. Ai debatado napuna aka lobu-lobu raja ni tanoon,
tibul situtu ibana. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahina dakoni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahi tamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianto di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau na pinarsilang, natua tubano toru dung ditanom, namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogon na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditod di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogot dohot di hangoluan nasora suda. Amin.
Tangihon ma warta dihita di bagasan ibadah kita ini. 1. Ibadah kita hari Kamis tanggal 9 Mei 2024 adalah ibadah pesta memperingati kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Tuhan senantiasa memberkati kita semua. 2. Pengkhotbah pada ibadah kita hari ini pukul 10 WIB. Yang menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Yobel Sihombing STH, Pendeta Resort HKBP Sitinjak Baringin Pakat, Distrik 3 Hubang. Kita ucapkan terima kasih atas pelayanan Amang Pendeta Yobel. 3. Ibadah umum Minggu, hari Minggu 12 Mei 2024 berjalan seperti biasa. Demikian warta pada hari ini, kiranya Tuhan memberkati.
Dami ni debatana sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiram munabe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom dihita saluhu na. Ya mulia tema di Tuhata di bagasan Jesus Kristus Raja na monangi na tapes tahod di bagasa sadarion di namarningot tita di ari hananaik ni Tuhan Yesus. Jala mulia tema di Tuhata di paluas Tuhani tarak marparsauran di bagasan las ni roha di bagasa tikion. Terlumubi hami sadiri tung balgalas ni roha nami boy rak marparsauran pajupak kita di tonga-tonga ni bagas joroon au na pinaborha ni hurion di 12 tahun na salpu dung 12 tahun puji Tuhan boy buse pajupang jong di joro na badiaon marsaur dot hata ni debata au padita Yobel Rumantra si Hobbing dai nang pangitubu boru si Regar dai nang si Matua boru si Rait mangalap boru ni Rajai boru manurung nunga di basa-basa Tuhata di hami tolu dak danak dua mai bawa sada boru syakangan kalas tolu SD namargoar Tupado si Hobbing Tupado si nomor 2 boru TK dope Basado boru si Hobbing si nomor tolu bawa 2 tahun dope umurna Asido si Hobbing na toluima cukup do iya mulia tema di Tuhata songon naung tabigin na kaning hamin waing makobasi songo padita resort di HKBP Resort Sitijak di dia doon ima di Kecamatan Pakat Distrik Tolu Hubang hira-hira kurang lebih sajom nai masih dolo sanggul arah tu Pantai Barus. Iya mulia tema di amang padita resort nang sude parhalado haroronami tu distrik Jaberteng Dion rap dohot pitu halak padita nian diari minggod do hami marhobas ima dalam rangka mangalului dana pembangunan distrik kantor distrik HKBP Distrik Tolu Hubang diari minggu alai alahami ditugas opareses marhobas di HKBP Subang alani pinangido tu amang padita masih holbah tulang boy marjamita di huriat HKBP Baduk Timur ati tung boy di hari Kamis martiki hami jalan mulia tema di amang padita nang sude parhalado nang hita saluhuna terlumobi di Tuhatan apalwasok kita marparsauran alani pos rohanami didongan nami padita mario simbolo naro di hari minggon ba di bagasan las ni roha manang hurion manang yakod doh manupahi pembangunan ni alani horas madihita saluhuna atau tapai hutihu maka mga kainang hujahahok kami hatani di bata barita las ni roha di pesta parningotan ari hananay di Tuhan Yesus Kristus sadarion imana tersurat di Evangelium ni si Lukas biddu 24 mamuka maisian ayat 44 sahatu ayat 50 tolu atong hujahahom ma tutong-atongata jadi ninaiba na mamadok na sida Omma akahataku nahuhatakot tuhamu ujurap dopeau dohotamu ikut jupang dosa luhuk na natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa dia kapanurirangi nang di buku pesalmen jadi dibukai marohana sida asa dia tu si natar surati dunginin nama madok nasida songoni do tar surat tian manaon na porsuk Kristus ijalahi hisian namate diari patoluhon jala barita honotot ma marhite-hite goarna hamu baon ni roha mangalap hasesaan ni dosa tusudiak kabangso mamuka sian huta Jerusalem hamu do makatidak kotja
Jala suruhku masonggop Tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alay miyan mahamu di hutaon. Paima disolukok kamu hagogoon na siyan gijang. Jadi ditogihon ibana manasida ruar tukka Betania. Dungi di paherbang matangan na mamaso-maso na sida. Jadi di nama maso-maso na sida ibana sirang maibana siyan na sida. Jala tarhidda tu gijang. Dungi di soba na sida maibana. Jala mulak tu huta Jerusalem. Marlas ni roha si tutu. Jadi toktong mana sida dijoroi mamuji-muji debata. Ido hatani Tuhani. Kita saluna na hinakolongan di bagasa Jesus Kristus. Marhite topik ni pesta parningotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion. Takkas papatarhot tu kita. Asa ari hananaik ni Jesus tu banua gijang mangalehon sada barita las ni roha dia kena porsea. Kenaikan Yesus menjadi sebuah sukacita bagi semua orang percaya. Alai memang mulu makatai hita taringot tu kenaikan dak sudi kenaikan ni mangalehon las ni roha. Alai kenaikan Yesus benar-benar menjadi kabar sukacita. Adong dua haroa berita kenaikan naso mangalulas ni roha gudang. Kenaikan harga BBM. Kenaikan harga sembako atiak kainang. Mulungan naik harga sembako pitor marsa doa ka ibu. Yamangin na. Ahamuse. Naik kolesterol, naik gula, naik tensi. Dang barita las ni rohay. Alia hadu barita las ni roha biasa na mulu taring untuk kenaikan on. Kenaikan pangkat, kenaikan jabatan, kenaikan gaji. Ipe mamereng naik pangkat na do. Mulu pangkat ni do ngado naik ulu sogoroha. Las naik pangkat ni bayan iba sok songono torus ninna kan. Tidak sudah berita kenaikan ini memberikan sukacita. Alai kenaikan Yesus di bagasa sadarion nata taingot jala tahalason benar-benar memberikan sebuah sukacita. Alani dia do sukacitai. Nah hinorhon ni berita hanana ini Yesus. Molotaida diturpukon justru sisian ni Yesus mabiar lungun pakilalahan nasida. Dinamati Yesus mabiar dua kasisian alam marsirang doho Tuhani. Alehehe Yesus rak musinasida di bagasan 40 hari tong las rohana ale dinanai Yesus songon nadong pakilalaan nalungun. Berpisah dengan Yesus adalah sebuah kesedihan. Alanido bahen di baga-baga ho Yesus do tua kasisianna sebuah berita sukacita nang pemanaik Yesus ale saidonganan nado. Akasisian nai marhite tod di porbadia. Kenaikan Yesus bukan menunjukkan Yesus meninggalkan sisianna. Jadi unang pola mabiar kasisiani, unang pola lungun pakilalaanna ay tong dodonganan ni Tuhani. Tongoson na do toddina. Ido na naing tapes tao 10 hari nai di hari Pentakosta. Adong hata bata nama do napura tano-tano rangging. Marsi ranggongan nang pebadat tapadau-dau alay todita marsi gonggoman. Nang pemanai Yesus tu banua gijang ale ditongos do todina. Ditongos do padonganiyo na siya Tuhani. Lau papos rohani kasisianna. Jadi berita hananai ni Yesus bukanlah keberpisahan yang melahirkan sebuah kesedihan. Tapi kenaikan Yesus patubu pos ni roha di hita. Berita las ni roha do ari hananai. Hananai ni Yesus patuduhon ibana do raja namonang na mangatasi nasa raja huaso di Portibion. Danga dong boy huaso mangabati hamonangan ni Tuhani. Songo dia pe balga ni huaso ni si Herodes, si Latus, songo dia pe balga ni batu na makukupi tanoman ni Yesus. Songo dia pe huaso ni Portibion lau mangabati hahehio do hananaina. Tapi pada akhirnya Yesus menunjukkan
dia adalah raja yang menang. Ido bayi nakin didok dia 44 nunga dibaga-baga koni, nunga diberita koni, jalahana naik ni Yesus patuduhon saut tulus do sakap ni Tuhani, dia raja yang menang. Molope ditorop halak, molo tajah di sada korin, haoto odonin na silang. Oto ma Jesus olo diparsilakon. Nagaliru hape Jesus si olo mate. Tapi kenaikannya membuktikan tidak ada kuasa di dunia ini yang mampu mengatasi kuasa Tuhan. Itu barita las niroha dihita. Tuhatta nama naiki, Tuhatta raja namo nang do. Asa hamonangan ni Tuhattai, gabe hamonangat ta kamanga kainang. Jalahana naik ni Jesus patuduhon nalau do ibana parade inganan. Inganan tuakana porsea na satia ro di ujungna. Ada dang nama do rupani molo perau Tuhan itu banua gijang parade inganan dang nama do asa dijauhi ta hatop patop lau tu si tong do daong. Artinya dong do pe proses. Jadi dak pola perlu pitor nekato patop lau tu si. Nikmati dulu proses hidup di dunia ini, jalani, menangkan, lewati segala tahap-tahap. Di ujung nadung monak kita di portipion, inganan na pinaradi ni Tuhani pigabi inganat tado. Jalahana naik ni Yesus Kristus, patuduhon ibana do Allah yang transenden, tapi sekaligus dia adalah Allah yang imanen. Patuduhon Tuhatai dang boy dibatasi waktu, partikian, inganan. Allah bisa menembus segala dimensi waktu. Allah yang jauh tapi Allah yang dekat. Di sudi inganan adong do debata. Ido ubain ari hananaikon. Lau paposor rohata. Manang di dia pehita mardalan. Tuhan ada di sana melalui rohnya. Manang di dia pehita mardalan. Naing mahita toktong setia. Di bagasan huaso doho padongan yonna. Ido transenden doho imanen. Kalaupun Allah itu jauh, tapi mari tetap hidup di dalam kehendak dan kuasanya. Karena dia adalah imanen, Immanuel. Itu barita las niroha di ari hana naik. Kenaikan Yesus memberikan sebuah berita sukacita bahwa dia selalu menyertai asal manoktok kita mardala di bagasan lomo ni rohana. Jadi akamanga kainang orang yang mengimani kenaikan Yesus dan mengimani penyertaan Yesus dalam hidupnya, maka dia tidak akan berani jauh-jauh daripada kuasa dan penyertaan Tuhan. Dakuboto hia dibagi hamu akamanga kainang adong sada cerita hia hujah di sada buku adong sada keluarga di sada tiki liburan. Jadi di nalaho libura kalaki jolo mampir tu jabuni padita. Mangido tangiang asa di pasu-pasu tuhat ta pardalanan nasida. Amang padita nami neng lau kami mardalani bah. Asa selamat-selamat kami di pardalanan tangyak ko johami asa sehat-sehat. Roma padita on ditangyak ko ma. Ali Tuhan neng rau keluargaon ramoti pada usia mara. Dung amin borhak manasida masuk matu jalan tol tor di palu amatai musik lagu rohani bukwede ikut Yesus dodong aku minna ngaditangyakon lagu bukwede muse di mobili ibay nama tauma kecepatan di mobilon 160 km per jam. Romai natai, pah pelan-pelan, nanti nggak jadi liburan, kecelakaan. Roa matai madok, sioti hapor siaono ninna. Naso porsia doho ditangyang nipat ditai, ngatunggu mos naking ditangyak kok kita selamat-selamat di pardalanan. Jalan naso di rimang-rimangi hodo edeon ikut Yesus dodong aku nina edeon do pos roham papodom madisi. Tak pola mahuwa hitainna.
Terus songoni ditaba musi kecepatan ni mobilon akhirnya toho matong kecelakaan. Jala dirawat mana sida 2 minggu di rumah sakit. Liburan di rumah sakit matong 2 minggu. Dung mula siar rumah sakit dang pitor mula tu jabu. Pitor tu jabu di paditai. Buado tangyang mi amang padita. Iya ditangnya koko asa di pasu-pasu Tuhan. Allah menyertai kami aternimu di tangyangmu. Buado Allah menyertai kami kecelakaan do kami. Oh lu buat cerita na buasa boy kecelakaan. Romain natai mado iya mang bapaknya si Uco ini yang jugulan. Kencang-kencang. 160 km per jam dibikin kecepatannya. Roma padita mado patuk 2 tong. Kecepatan muna 160 km per jam. HP to di Porbadia ono 10 km per jam do. Ngata ding do. Jadi halak yang mengimani penyertaan Tuhan jangan andalkan pikiran, jangan offside. Boy do dijolen unang pajolohu. Ngadau hata dingat to di idipudi. Ai saya dianggar hod do pikiran na. Jadi lapatan na halak na mengimani kenaikan Yesus dan imanennya dalam kehidupan kita bukan berarti kita mau kemana-mana Tuhan harus ada di sana. Ale halak na mangarajumi padongan nion ni debata udu doi dang pangasahonon na gogona dak pangasahonon na pikiran na alai udu do di bagasan huaso doho padongan nion ni Tuhan. Atau kita saluna na kinakolongan di bagasa Yesus Kristus marhite ari hanana ni Tuhan Yesus turpu jamita di bagasa tikyon dia do naing putih hatta naing lampatakas sotu kita do lapatan ni ari hananaik di tonga-tonga ni ngolu ni habor siauta. Na parjodo takas tapayutiho na kisya turpu jamita on ari hananaik mangaleho jaminan di pardalanan ni Naporsea. Kenaikan Yesus menjadi sebuah jaminan bagi perjalanan kehidupan orang percaya. Takas naking didok di sisi yang mulai ayat 40 onom dipaingok muse sisian nai taringok tu perdalanan ni Yesus. Naikon menghadapi parsorion parukilo di parsilakon. Jalo mula-mula kita marningok di ari hatu tubuna iko sorang ibana diinganan nalea di barani pinahan. Ikon hona icakan hona pastapat di parsilakon mate alehehe jala manaik molo tapayutihut akaina ngamang pola pardalanan ni Jesusi siya banua gijang turun tu banua toru ale justru lam manaik sa tibon ni tibona. Jadi pola kehidupan ni Jesusi gabe pola kehidupannya kana Porsea. Pola kehidupannya Yesus gabe jaminan ni ngolu di Naporsea. Molo iko mangadopi parsorio do Yesus hita petong iko rade do mangadopi raga maka parsorion. Molo iko mangadopi nahaci do Yesus hita pia kana Porsea iko rade do mangadopi raga maka nahaci di ngoluon. Tapi jangan langsung menyerah karena Yesus yang menang itu kemenangannya menjadi jaminan kemenangan kita. Diragam ni parsoriota, diragamnya kaparukilota, pardalanan ni Yesus saat tu manaik gabe kenaikan ngoluta doi. Jadi hari kenaikan ini mengajak kita mari naik dari segala pergumulan kita. Mari naik dari segala penderitaan nama kukup ngoluta. Unang ngolo kita gabe lamar pekpeng ala ni ragamnya kaparsorionon. Ala Yesus pe patuduhonido. Dia opak plonom nakaning songonido natar surat tian manaon na porsu do Kristus ale mula mangolu jalama naik hita pia kamanga kainang na pasti hita pe ragam bedo akaparsoriota. Tapi kenaikan Yesus menjadi sebuah panggilan dan jaminan. Yesus Raja yang menang itu memberikan kemenangan. Ale nak pola pitor madele pitor holsoak kita molo ragam akaparukilon. Jaladang adong parukilon na borat na adong hita do nagali basa do songoni
dos doi akama ngakainang heado disada tiki dohok dongaku padita adong di jolo ni jabu ruas bonani mangga huripu tu tangakku loho mabuat bonani manggaon hapi nga saya jinji tau dak sahat hudok tu dongaki oh tibo nai bonani manggaon bonani manggai do hudok tibo aliro dongaki dang bonani manggai na tibo lae hodo na pedek tutu naroha kan datung dohonokku ditangyaku ali Tuhan papedek mabonani manggaon kadang mungkin atau nga sa dapat tu do bonani parbuai ni manggai ikko buatok kudu hau-hau jukit-jukit songoni do nang ngoluta jangan-jangan bukan pergumulan kita yang berat hita do napagalehu ali Tuhan songona ditabay hodo pergumulakon ati nada so ditabay hita do dalam gali gabi songona laptab baborat idaw bahin parhite Jesus diturpukon patudukot tu kita apapun yang kita hadapi songo dia do hauduhon ni Jesus pangoloyon na haserepon na hauduhon na tulomo ni rohani de bata mangaliw gugo di ibana. Jadi mari jangan andalkan kekuatan untuk menaik dalam kehidupan ini. Tapi andalkan hauduhot tu debata, haserepot tu debata, marpangoloyot tu debata, asa tangan ni debata sa diri ma na mahiddat tita manaik san ragam pergumulata. Dos doya kamanga kay nang molo halak na hanyut tenggelam padok niaka na penjaga pantai do penjaga kolam mula dong na hanyut maulhiya do mangurupi molo mangaruta-mangarutaon ido olo do makanya do ko kaliki molo lagi mangaruta dak kutolok kami jolo agak galipi asa hutolok kami ala umura do mangarupi halak na hohom molo hohom hanyut kan murama mangangkat molo mangaruta pe na menolongi pe do hanyut Tuhan ipi ati nasongoni do nang ditolok kita lisay mangaruta buah do manolong bayonin na setong dugugo na di pangasahon patenang jo pasere jo roham kan nina Tuhan ipi kasongoni au buat Tuhan panginu manusia na ale unang lomo ni rohakku lomo ni roham jadi kenaikan Yesus memberikan jaminan apapun pergumulan kita apapun parsoriok ta mari naik dari itu bukan dengan kekuatan kita ale marhauduhom ma dihuaso ni Yesus raja namonangi amin. Napadua honak kamanga kainang hita na hinakolongan kenaikan Yesus adalah sebuah panggilan asa sudah hita sujud marsobba jala marlas ni roha songona pinatuduhon ni turpukon marsinggang doa kasisian na marsobba tu Yesusi Filipi 2 ayat sada 1:10 sada asa sude nasa ulu nitot doho nasa pamangan marhatopoton Yesus do raja. Jadi kenaikan ini menjadi panggilan mari sujud menyembah Tuhan yang maha tinggi, setia dan kagum takjub atas segala kehidupan yang Tuhan karuniakan. Noy nagabi suku-suku nakamanga kainang apakah hari kenaikan ini semakin menyadarkan kita bahwa tidak ada Tuhan yang lain selain Tuhan Yesus Kristus yang perlu kita sembah. Jala pujiat tu debata ikoborha dosian kekaguman ala tumibodo debata augale. Jadi orang yang menyembah, memuji dan setia kepada Tuhan harus berangkat dari pengenalan dirinya dan pengenalan akan Tuhan. Gale doau marhuaso do debata ido bahen ikon uduk marsinggang marsoba au tu debata marlas niroha. Apapun yang Tuhan biarkan terjadi dalam hidup ini ikolongang jala kagum doau ido halak namar soba tu debata dangoloi tarela tu debata-debata na asing dan pujiannya penyembahannya songon nahudok nakindang mungkin pujiokku halak nasotakas hutada jala pujiani koborha do sian kekaguman tiki mahasiswa kami dosen do PTKI opung emeritus padita Dr. Darwin heado di sada mata kuliah marcarita opung
Hea buat tamu Rosian Jerman laho tu kantor pusat. HP ada orang sosaha di kantor pusat jolo singgah nasi di HKBP Parapat. Mukira ngabu tabayakon HKBP Parapat sia jolo ni gereja pitor takas do tarida tau toba. Dung turun halak Jermano sia mobil pitor dibereng ma haulion ni tau tobai pitor marsinggang. Pitor marsurak. Oh my God, amazing inna. Sudah mahatai pad dokkoni. Lahu mamuji de bata. Sa gogo ni gogona. Ala ni gogo ni suara ni halak Jermani hohar na sahutai. Ana masa inna. Ana mahua do halak bulean ninna ka na sekitaran ni garejai. Roma amat sada amata nama mahua matai pola songoni manganggukihi. Aduh mana mangalusi. Longang ibana mamereng tau tubay. Gabi dipuji di bata. Roa mata na manukin. Idwa te. Hape au tiap hari di sodak ya songonin. Nang dohono namang inang. Selama engkau masih kagum atas hidupmu, engkau akan sujud menyembah Tuhan. Ali molo solongang beho amang inang marnering ngolum horas maba. Ngolukon. Kulan na hehehe terus. Semulai pagi satu pagi hehehe. Oh, horas mak. Jadi orang yang menyembah Tuhan yang maha tinggi adalah orang yang kagum atas hidupnya. Contoh sederhana, idahan nasa piringi. Molo solongang beho amang inang mamerengi tung somar tangiak ko. Odo idahan noaing, odo natwari, odo sugut, horas mak ipokuko malangsung. Ali mulu kagum do peho amanginang, luar biasa nai. Nang peholan idahanon, ali halongang ado diau. Mulyati Tuhan pasu-pasu, makan itu. Jadi orang yang memuji Tuhan, menyembah Tuhan yang maha tinggi, ikobor hak dosian kekaguman, pengenalan diri, daktar patu paawon. Alan ikut sujud menyembah, olah halakna sujud menyerah. Lomo matuhan na saud, ajari au mangatu si lomo ni roham. Imana pa dua honaka mga kainang kari kenaikan menjadi panggilan bagi kita. Mari sujud menyembah di bawah kuasa Tuhan. Asaibana napatureho nasangoluta. Jalan parpudi turpuko majo kita. Hana naik mengajak kita berkumpul, tapi unang holam marpungu alai bersaksi. Panggilan gereja, koinonia, marturia, dan diakonia. Alina tolot dibagi dua, getter dan scatter, berkumpul dan berserak. Itu duduk naking di ayat 40 siang. Suruhku masonggop Tuhamu na pinarbagane alemian mahamu di hutaon marpungu johamu. Dung songgop to di porbadia marsera mahamu. Ido jauh tugas ni akan aporsia kenaikan ini mengajak semua orang percaya ringgas mamarpungu, ringgas matu parmingguan, ringgas matu aka sermon, tu aka partangnya ngatu parpunguan ni akan aporsia. Ale unang holan ringgas marpungu. Tong maringgas kita marserak, marbarita, marpanidangion bersaksi melalui kehidupan kita. Adong do halak ringgas marpungu. Nah so tiap hari do punguan ini di gereja rodo torusi. Ale ngulu na dang gabi panidangion tu akan aku maliang, sama saja bohong. Mari rindu untuk bertemu, bersekutu, tapi rindu untuk bersaksi. Alani buhado kita mangarimangi ngolu panidangiota. Mahatma Gandhi pernah berkata, aku mengagumi Yesus. Ale tung soolo au gabi karisten nina Mahatma Gandhi. Saya mengagumi Yesus, tapi sampai saat ini saya tidak pernah mau menjadi orang Kristen. Alanya diberi si Mahatma Gandhi panidangion nya kana porsiai dang dope patuduhon Kristusi. Jadi bohado kita dijauh kamanga kainang marpanidangion bersaksi melalui hidup kita. Ngolu namar siurupan, ngolu namar sitangyangan, ngolu namar parbueho nadenggan jala marhite ngoluta do. Dakolan marhite identitas ale bohado ngoluta gabi panidangi. Bisa detiki manga kami disiatar dohok dongaku. Dung mulak
sian parmanganan. Alam mo lo, wingo ari di asrama kami, mula hari Sabtu nga boy keluar sian asrama, mga lulimangan mahami di si, mula kami tikis tila na mari mencari perbaikan gizi. Alam mo lo, sini sa hatu Jumat, menu na ikaterilabang dotong. Kangkung dirob. Salim mo lihat ipasu-pasu Tuhan, so kung nahurok na king gabi, mga lun hapis tarad di kami. Jadi mula hari Sabtu mga lulimangan na tawo do kami sekitaran kota Siantar. Dung mula siya parmangan ni lao tu parkir. Husuk ku penjaga parkir, Pak, berapa uang parkirnya, Pak? Dia lusi amatay 1.000 aja lah. Husuk ku tudong aku, namar hata bata doho nak kening. Bahasa dijolay, berarti di botoi mana itahalak bata niku. Dong ah. Jala hui kok bahasa Indonesia ku piterti do. Pak, berapa uang parkirnya? Keterti do, cugari huruf besar sudah boy ma botoon na. Pak, berapa uang parkirnya, Pak? Ah, botoon marah lah bata kau. Hule ya kepengi, ini Pak uang parkirnya, terima kasih. Tapi dari mana Bapak tahu saya orang Batak? Kok Bapak panggil saya lain? Mekke limana hu ditiuk bohina. Kau kan amuba, asli muka Batak. Tor hutiuk bohiku mau lihat tema Tuhan. Nang sohudo halak Batak kau ditada halak. Kemurado diidentifikasi mau buah-buah di pinggir dalan Batak kau do, Batak do kan nina. Nang dohonok ko kamanga kay nang ngolu na marpanidang yon na songoni boy do tapaturon nang so tapatuduhon horuk korung silang tay nang so tapatuduho bibel tay nang so tapatuduho KTP tay ale marite ngolu takas ditadahala karisted doan sian labok na namakatay ruas ni HKBP doan kabaga kan unang sebalik na siya boy na Batak na juguli doi. Jadi kenaikan ini memanggil kita, mari rajin bersekutu dan bersaksi melalui kehidupan kita. Alanya kamanga kainang hita na hinaholongan, ima jauh-jauh barita las niroha di parningotan ari hananay ni Kristus sadarion. Hananay ni Kristus mangalihod jaminan hamonangan di pardalanan ni ngoluta. Hananay ni Kristus gabe sada jauh-jauh asa sudih kita marsinggang ditoro ni huasona. Jalan apa tuluhon hananay ni Kristus majauh kita asa girgirma marsaor jala girgirma marpanidangion marhite ngoluta. Amin martangia kita. Pinuji mahawali Tuhan naupasuhon ragam pasu-pasu di ngolu nami. Tungbalga situtu pabahin nami. Jala ajari kami toktong manada ngulu namyon holan alannya siniroham. Jala ido na huhala soka binang dibaga sa tikyon di pesta parningotan ari hananay ni Jesus Kristus. Nang manay doho Tuhan. Patuduhon hodo raja namunang na manaluhon nasa huwaso di portibyon. Hamonangan mi, gabi hamonangan nami. Pardalanan mi, gabi jaminan hamonangan ng dipardalanan namin. Ato ngajari kami Tuhan marsoba hola tuho raja na tumibo sa dia jala marhaposan asa marsinggak kami jala marhatopoton hodo raja jala hola kodo si sobbaon nami. Alani ali Tuhan ajari kami marni dabal gani pasu-pasum asa longang mahami toktong Tuhan mangarajumi ngolu namyon alani holongmu alani hupatuduho kami may marhite ngolu na marlas ni roha na marulopolop jala marsobbaho at tongos todim lahu manuktuki roha nami akan nahinokok mon asa hananay mi gabi jow asa ringgas kami akan naporsyaon marparsaoran di tonga-tonga ni huriam jala pakyom muhami gabi hakka na marpanidangion mariting olo nami atong marsangak marmulia maho Tuhan asiro ham todimima na mangajari kami laho mangalapati hatam jala parguguam muhami asa tung takas boyhu hangoluhok kami hananay mi naing gabi panidangiyon na mangolo di kami ato pasu-pasu malitukan huriam HKBP Baduk Timuron tatap tupahi akan nauli na dinggan di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu aka naposom parhaladom na niuluhon ni ama namin naposom amang padita si Regar gogo bisuk sahala na siya ko Tuhan
Mian di tonga-tonga ni sude parhalado. Asa di bagasa todim boy lampaher bako nakapakobasion papatar holomon ni roham marsanga marmulia ho Tuhan gok dame doholas ni roha. Paso-paso nang sudia karuas ni huriam na maragami dia kangulu na sida gadup marsada-sada. Tung takas do di botoho akan masa di ruas mi atong pos rohanami parsidohot to Tuhan mangurupi manupahi dia kana marsahi ho mana madulo na madaoni dia kana marsak ho mana mangalion gugo dohot apul-apul dia kana marpakirimon papos rohana sida molo tung hobbar tulomon ni roham pasaw tomu de hobbar tulomon ni rohami atong sahat di ho mangulu nami Tuhan nang las ni rohanami di pesta parningotan ari hananaikon ajari jala pargogoy hami manai mahami siya nasa parukilon siya nakahasusahan manai manang las ni rohanami manai manang holop-holop nami ala Tuhan na husobahami Tuhan na manaik Tuhan na tumibo atong ipe Tuhan gabe parsobao mangolo namion tuho raja na tumiboy atong asiro kam dinala humula penok kami siya bagas joromon paluas kami mula di bagasan las ni roha di bagasan hay baruon tarlumobi mabohan-bohal na arga na siyan hatam asiro kam sisa na sa dosa nami martinangi ko amang ditangiang nami jala lomo ni roham saud di bagasan ngolo nami amen.
pasaha mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hu pasaha tami masian na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na khusus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilihan non pati bulkon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho itu kami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manai tu banua gijang nahudul di siamun ni debata. Hasanga podo hamuliau madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha do kami nuaing ala naung monako jala dipabaki debata ho gabe raja di atas ni saluhuna. Halongangat do sude dalammu ay dipatutoru hodo dirim ditoru ni saluhuna. Ale gabe tumibbo do ho sian sude jala maruli goar asal lopi saluhut ulu ni tot. Marsoba tuho jala nasa pamangan marhatopoton hodo Tuhan. Moliate marohanami tuho ala naung diukapodo dala tu banua gijang. Gabe situan ni mali pomangod dihok kami. Say pasu-pasu mahuriam na maringana dope dihasianganon pai mamarpungu hami di labungmu. Say pasau mabagabagam tuak kasuruammu. Leho tu nasida sahala dohot hagogoon siap banua gijang. Asa marmulia goarmu di portibion. Saya jari maka partohonan di huriam. Asa hobar tulomo ni roha maka aturan pamicangod doho panugunuguan na niatur hon ni huriami. Say gonggomi jala paretai mahuriam di tanoon. Asalam rarat jala monang huriami. Lehon hapis taran siya banua gijang tua ka iduk nami. Tua ka padita, tua ka guru, nang tua ka situa. Asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajaumu di bagasan roha nami. Asa marhiras ni roha hami manguloy doho mangyutok ko. Pahot maroha nami tuho. Asa huhati dakok kami mangulu manang mate pe hami hodo Tuhan nami. Say paiyan mahatam dohot dame di huriam. Asa huingot tami dada hasianganon inganan nami. Ale banua gijang di labung mido. Say ramoti manamang gonggomi hami. Akaraja doho suruan na pinabaki na. Leho tu na sida hapis taras ya banua gijang doho uduk ni roha. Asa doho na sida manguloy paretam. Pasu-pasu masaluh parpunguan ni halak Kristen. Say homadongan na sida jupa marpungu di gereja. Di parsikolaan nang dia kabagas nabi. Say lamlokangi siya kami dosa do sudiak kana pasoratok kami. Asalam malunguk kami. Pai maharorom mangalap pami tulabung ni amai. Amen aliaman namin na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siap hari. Si sama dosa nami. Songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho
Di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim.